Tere! Täna tutvustan teile päris mitut erakordset lindu. Esiteks on plaanis rääkida arvukaimatest lindudest ja teiseks kuulete haisvaimatest lindudest. Maailma arvukaimaks linnuliigiks on muidugi kodukana, kuid arvukaim loodusliku levikuga linnuliik on hetkel viljakangurlind, kelle populatsiooni suurust hinnatakse vähemalt 1,5 miljardi paari peale, kusjuures nende levila piirdub vaid Aafrikaga. Viljakangurlinnud elavad miljonilistes kolooniates, kus iga puu otsas võib pesitseda sadu linde, ja väidetakse, et suuremate parvede möödalennuks kulub mitmeid tunde. Kuna suure osa nende toidust moodustavad seemned, siis on nad Aafrika põllumeeste seas üheks vihatuimaks linnuliigiks. Iga aasta tapetakse selle tagajärjel umbes 50 miljonit viljakangurlindu. Hävitustöödeks kasutatakse spetsiaalseid kemikaale ning pesapuusid lõhatakse dünamiidiga või lihtsalt pannakse põlema. Viljakangurlinde on hakatud ka mujal maailmas kartma. Näiteks on Austraalia keelanud nende riiki sissetoomise, kartes, et nad võivad seal naturaliseeruda ning muutuda invasiivseks. Loodetavasti ei lõppe see jaht viljakangurlindudele samamoodi, nagu juhtus rändtuviga, keda veel 19. sajandil leidus Põhja-Ameerikas umbes 3-5 miljardit, kuid kes ulatusliku jahipidamise tõttu juba 1914. aastaks välja suri. Maailma haisvaimaks linnuliigiks peetakse Lõuna-Ameerikas elavat huatsiini. Tema haisu kirjeldatakse enamasti kui lehmasõnniku lehka. See hais tekib sellest, et ta sööb peamiselt rohelisi lehti, mille seedimiseks on tal spetsiaalne seedeelundkond, mis aitab tal taimelehtedes sisalduvat selluloosi lagundada. Positiivne selle asja juures on see, et tänu haisule ja halvale maitsele ei ole inimesed tema küttimisest huvitatud. Selle liigi puhul on märkimisväärne veel see, et nende tibude tiibadel on kaks selget küünist, mille abil nad saavad puu otsas ringi liikuda ning vajadusel ka puu otsa üles tagasi ronida, kui nad peaksid sealt alla kukkuma. Hetkel ei ole veel päris selge, kas need küünised on säilinud ürgsete lindude ajast, näiteks Archaeopteryxil oli mõlemal tiival kolm küünist, või on tegu atavistliku tunnusega, ehk sellise tunnusega, mis on evolutsioonikäigus vahepeal ära kadunud ja siis taas tekkinud. Teine tuntud haisulind on vaenukägu, kelle emas lind ja pojad suudavad spetsiaalsete näärmete abil tekitada haisu, mis meenutab roiskunud liha. See hais aitab neil vaenlasi peletada ja lisaks on sellel eriti selga antibakteriaalne toime, mis aitab pesa puhtana hoida. Vaenukägu võib muideks ka Eestis kohata. Selleks korraks kõik. Järgmises videos kuulete juba uute rekordiomanike kohta, kuid seniks võite pilgu peale heita eelmistele osadele. Aitäh kuulamast!